Salut a tou bann zanfan, a tou seki pe get sa bann video la, ikonpri bann paran, ikonpri a tou seki pe get sa video la. Mo fer zot enn ti koukou, mo apel Sedley e mo travay de la CEF. San pli tarde, les nou koumans par lapriyer. Papa, mo remersi twa, Segner, tou laglwar, tou loner apartenir a twa. Mo glorifie to nom, mo exalte twa, Segner Zezi. Mersi, Segner, ki vremem kapav et transforme atraver to parol, dan le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. E bann zanfan, ki zot konpran par kontan enn dimoun? Ki zot konpran par kontan enn dimoun? Zot dakor ar mwa, seki kan il s'agit d'aimer une personne, seki nou bizin azir lamour anver dimoun la. Nou bizin azir tandres anver dimoun la. Nou bizin azir dibien anver dimoun la. Me la, nou pou al konpran pli profondeman kouma Bondie dir nou ki nou bizin fer avek enn kikenn. Parski li pa zis ki kan dimoun la fer dibien anver nou, ki nou bizin fer dibien anver dimoun la. Li pa zis sa. E zisteman, nou pou al dekouvrir dan laparol de Dieu ki nou bizin fer pou nou kontan enn dimoun. Li trouv dan le liv de Matthieu. Matthieu 5, le verset 44. Kouma zot kone ki Labib li divize an de parti, Lansien Testaman e le Nouvo Testaman. E dan le Nouvo Testaman, nou apel, seki nou apel le kat Levanzil. Matthieu, Marc, Luc, Jean. Savedir ki le kat Levanzil, se Matthieu, Marc, Luc, Jean. Savedir ki nou pou al dekouvrir enn pasaz dan le kat Levanzil. E Matthieu, li form parti du premie Levanzil. E nou pou al dekouvrir Matthieu, li form parti lexistans kot Zezi ti ankor la. Zezi ti ankor pe opere kot la, lepok de Zezi. E nou pou al dekouvrir ki, dayer, sa resi de laparol de Dieu la, li enn de bann parol ki Zezi Kris vinn dir limem avek so bann disip. Li dir nou kouma, dan Matthieu 5, le verset 44. Matthieu 5, le verset 44. Li dir nou kouma, mais moi, je vous dis. Savedir, mais moi, se Zezi Kris limem li pe dir. Mais moi, je vous dis, aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent. Savedir, li dir nou kouma ki aimez vos ennemis. Li dir nou kouma ki nou bizin kontan nou prosin, kontan nou ennemi. Ennemi vedir prosin, vedir bann kikenn ki pa kontan nou. Zot dakor avek mwa? Sa zafer ki nou apel ennemi la, se ninport ki laz dimoun ena bann ennemi. Ke se swa bann zanfan dan bann lekol, ena bann kamarad, ena bann kikenn ki pa kontan zot. Kom par exanp, se pa kikenn toultan li kontan, se pa kokin zot manze, se pa, li pa kontan, se pa, zot la, li boude toultan ar zot, pourtan zot pa fer nanye, li boude ar zot. Me ena bann kikenn, ena bann sirkonstans, mem bann zanfan, e osi bann paran osi. Parfwa, to pe fer fas bann kikenn, mem dan travay, bann kikenn ki pa tro kontan zot, parfwa patron mem pa tro kontan zot, fer bann figir avek zot, koumadir, zot pa, koumadir, ki fer zot pe vinn travay, pourtan, koumadir, to konpran, ena bann, toultan ena bann kikenn ki pa kontan nou. Bizin sa realize ki twa ki konn deza le Segner Zezi, realize ki to bizin aprann a kontan sa bann dimoun ki pa kontan twa la. Parski kifer? Parski Zezi Kris li la pou twa. Parski Die li amour. Die, kouma nou apel Die, li amour, Die li kontan twa. E dayer Die, Zezi Kris, li inn avoy so Garson Zezi lor lakrwa pou mor pou nou, akoz de nou bann pese. Die inn avoy so Garson pou nou, pou mor lor lakrwa. E seki twa ki konn deza le Segner Zezi, realize ki ninport ki sirkonstans ki to fer fas, bann ennemi ki pe rod zot, aprann a kontan zot. Kontan zot, pardonn to bann kamarad, beni sa bann kikenn la, beni sa bann dimoun la, pa azir laenn anver li, pa azir laenn anver to bann prosin. Azir lamour anver li. Kifer? Parski to enn zanfan Bondie, to fer tou ladiferans, to pa parey kouma sa bann kikenn de sa mond la, parski to ena lavi de Die dan twa, parski to enn zanfan Bondie. E antan ki enn zanfan Bondie, realize, aprann kontan to bann kamarad e aprann beni. Beni se kwa? Seki pa kouma li zour twa, to osi to net zour li, non. Beni vedir seki to pronons labenediksion, to pronons dibien anver li. Parski Labib dir nou kouma pa rann lemal pou lemal, non. Rann lemal pou lebien. Savedir seki kan to trouv lemal vinn ar twa, retourn li lebien, pa retourn li lemal. Parski to enn zanfan Bondie. Die pou donn twa lafors, pou donn twa lamour, pou kapav kontan to bann prosin. E twa ki pankor konn le Segner Zezi, realize ki ena enn semin sorti. Die li kontan twa. Malgre, parski Die li pa fer lexepsion de personn. Parski li vre ki parfwa li pou difisil pou twa pou to kapav kontan to ennemi, tan ki to pa enn zanfan Bondie, to pa pou kapav kontan, parski se sel Bondie ki donn sa lafors pou kapav eme nou bann prosin. Parski kan nou kontan nou prosin, se zis enn zanfan Bondie ki kapav fer sa. Me twa ki pankor konn Zezi, realize ki Zezi Kris li la pou twa. Zezi Kris li la, li tann to lame, vinn ver li. Premierman, seki to bizin admet ki to enn peser. Dezieman, seki to bizin swazir li dan to leker. E trwazieman, seki to krwar ki Zezi Kris inn mor pou twa. E kan to krwar ki Zezi Kris inn mor pou twa, to vinn enn zanfan Bondie. E kan to vinn enn zanfan Bondie, to gagn akse avek tou bann promes ki Bondie inn met andan de twa. E se sa, parski kan to vinn enn zanfan Bondie, to pou ena lafors pou kapav kontan to ennmi, parski li pa fasil. Me avek Bondie, to kapav fer tou kiksoz. Die li kontan twa. Realize ki Die li kontan twa. Ok? Nou pou lir, mo pou lir, mo ekrir li enn tigit pli gro, parski fer, parski mo pa pou kapav lir li isi, parski vi ki li la, li inpe piti, nou pa kapav lir li. Mo fer li enn tigit pli gro pou zot, pou zot kapav konpran li. Ok? Li dir nou, "Mais moi, je vous ai dit." Setadir, se Zezi Kris ki pe dir, seki nou lir dan Matie 5, le verset 44. Matie 5, le verset 44. "Mais moi, je vous dis, aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent." Matthieu 5, le verset 44. "Mais moi, je vous dis, aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent." Matthieu 5, verset 44. Ok la. E mo espere ki zot konpran li. Aster nou pou fer li pou enn zafer ki zot kapav kapte li plis ankor. Ok? Ale, nou pou fer li enn stil de chan. Enn, de, trwa. Matthieu 5, verset 44. Matthieu 5, verset 44. "Mais moi, je vous dis, mais moi, je vous dis, aimez vos ennemis, aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent, bénissez ceux qui vous maudissent." Matthieu 5, verset 44. Matthieu 5, verset 44. Ok? Ok. Li bon ki nou fer li enn chan ki zot kapav kapte li. Aster nou pou fer li tou bann kikenn ki ena bann gro lavwa, de bann garson, definitivman. Tou bann ki ena gro lavwa, nou pou fer li. Matthieu 5, verset 44. Matthieu 5, verset 44. "Mais moi, je vous dis, aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent. Aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent." Matthieu 5, verset 44. Mintnan, nou pou fer bann ti lavwa. Setadir bann tifi. Ok? E definitivman, se bann tifi ki bizin fer li. Matthieu 5, verset 44. Matthieu 5, verset 44. "Mais moi, je vous dis, aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent." Matthieu 5, verset 44. Mintnan, nou pou fer li, kouma zot kone, dan portab, dan radio, dan ninport ki bann fonksion ki ena, ena zafer ki apel volim, ki nou apel radio, parski radio, li, parfwa nou lev li lao, parfwa nou bes li, parfwa nou sa, lev li lao, lev li sa, nou pou fer li, pou zot kapav konpran li plis. Ok. Mo pou montre li la, mo espere ki zot pe trouv li. E la, mo pou fer li koumsa. Mo fer li normal. Matthieu 5, verset 44. "Mais moi, je vous dis, aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent." Matthieu 5, verset 44. Ale, mo refer li pou zot kapav kapte li pli bien. Ale, enn, de, trwa. Matthieu 5, verset 44. "Mais moi, je vous ai dit, aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent." Ok? Vwala. Savedir, sa verse la dir nou koumsa ki Matthieu 5, verset 44, se ki li dir nou, "Mais moi, je vous ai dit, aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent." Matthieu 5, verset 44. Li pe dir nou koumsa ki twa ki konn deza Lesegner Zezi, seki nou bizin kontan nou ennmi e beni ceux qui vous maudissent. Modi se kwa? Seki bann kikenn ki koz de mal lor nou. Me nou, nou bizin pa koz de mal anver nou bann prosin. E twa ki konn deza Lesegner Zezi, realize ki to bizin aprann pardone. E twa ki pankor konn Lesegner Zezi, se kouma mo ti dir presedaman, seki kan to resevwar Zezi dan to leker, to pou vinn enn zanfan Bondie. E inikman enn zanfan Bondie ki pou ena lafors pou li kapav pardone. Ki Die li beni zot.